ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, napan ka di ije barangay hall akas tati itsuram? Apay aya? Anya ti itsurak aya? Ay, kita manday tapuruntong mo. Bot-bot lang arudan. Ngam nagaygayad pa'y tamaysa. Aya? Naimbag man ta dinilaw mo. Sapay ada kano umay abwisita? Ay di mo man ibagbaga abwisita ti umay. Bisita kunam, saan kat abwisita? Mabwisitak nga min no maminsan. Ta saan nga umno? Ti umayan da iji barangay hall. Apay ang mabwisit ka kunam. Apay, anya kumati aramiden da ije barangay hall. Umay da dumawat iti tulong. Akasla da pundo ang maitil kadakwada. Papanamba daw, agsuksukat kamag. Jay mo't pagbadbadom ijay bangkag day taimbadom arumwar. Man ano kumangay, nalaban Mike. Kababain nga road amapan ka iti ayan dagiti tattao akas tatibadom. Apay uyawin da yan, nukas to itibadaw. Adda na uyaw a tao. Uyawin da ka ano kas tatibadom asumango kadakwada. Kababain. Apay kumakababay ngay. Kumaano na ang dudak, ang saan Mike. Mala, ditakad. Na, pimanaw latan, uray kumano saan adaan tibado na. Ay, una yun aya, adda pa'y takop jay jacket na. Nakitam ka din ni Kabadong, Maray. Naglugan mo't iti tricycle. Nay, apay nulimugan. Saan nga ta amabain akas jay ti kawas na amapan ijay ilay? Ay, uray ni Enteng no daduma. No saan ko adilawan, saanan nga agsukat? Ngam no maminsan. Adda na uyaw a tao. Day tangarod ket ti kayat ko aliklikan no maminsan. Jak kayat nga uyawan da ni Enteng, takapitan ket nga rod. Ay, wala. Tapno maliklikan ti pananguyaw da. Pagbadwom laangan iti mayat akawas. Iso abas tarumwar, kitaek no nagsukat met laeng. Nay, anya day tayo sangput mo. Naggapu ka kaday ijay ili akas tatibadaw. Apay kumanukas to itibadaw, kit nadalos mo't ako na. At dadagiti nakadisintay, ang tinakaw magayam tinggatang day tikawusda ng ina. Pagkunaan mo't at tinakaw. Adam among nga opisyal to yang. Naglay nga kurakaw. Ado nga agpaiso ti proyekto na. Ngam adado mo ti kickback na. Kurakot na jayayin. Tangiwat mo, mangag na ka ti akin aramid dita. Kaawa mo inagnaganak. Kin mayat no manggag na. Baring agbalew. Sa bagay, maibilang abasol ti panagkurakaw. Ay kituin na. Panagtakaw, kin pananglukot ti kasi nga aramay. At nakita ka babae ngayon may dito'y barangay hawlang kahil. Asino mananday ta bisita? Saan ko nga mau? Nagsirip lang, mait. Di talang arubayan ti barangay hall ti nagpatinggan na. Nakadisinte wano saan? Saan matangkail? Ordinaryo lang mo ti kaus na. Agkupas amaaw nga dabot-bot iti gurong kang gayadan na. Nukas ta nga agkupas ti maong na. Kaawatan buwisita dita. Imbag, tasaan nga imay dimawat iti tulong. Urayik nga rod no umunag ngam saan, mait. No anda sumungad asaan anak kadisintay. Kaawatan buwisita. Iso adi mo papaod na gano'n. What? Adda babae ijerwar, kapitan. Kitkitaan na dagiti ubing agaayam di tarwar. Nakadisinte wano saan? Apay no nakadisinte aya. No nakadisinte, pauna ganyaw, no anyat gagara na. Ang mga no imbaon ti may sangay nga ahinsya, wano saan kat opisina? Maawata kon, kapitan. Ngam no saan adisinte, saan apaunogan, kasta kaday. Wala ta ang mga no umay dumawat iti tulong. Ang mga no buwisita only. Pagbalinin damot ngami nun apagdawatan iti tulong ti opisina tayaw, kapitan.
Gaputain waras ko ide, di intagda arasyon. Ipagarup da nga ado pa'y ti indulin ko. Iso nga rod kat. Iso matati umay da subya-subyan. Ada pa'y nangibaga nga agrup-rupa arasyon ka no ti kabildatan. Kumaano kasta ti aramid tayo may ngam samot. Ay, mangiram-raman da kita. Tata, mabalin ka di tagdamag? Anya ka di dayjay balasan ka. Ado ka di ti marigrigat dito tata? Ay, adu kami balasan ka. Apay ka day. Ada ngamin kayat na ti tumulong. Mapan kayo dita barangay hall, tadamagan nyo kadagiti opisyalis. Agpaiso ti imbagak. Adu kamay marigrigat ditaw. Napanak ditan, tata. Ang didak masango dagiti opisyalis. Kinita daklaeng, ngam didak inkaskaso. Nay, apay nga akas na tinaramid na king kabasang. Agtulag ta, tata. Ibagam amin kadagiti marigrigat, taumay kayo amin dito igit ti kalsada inton bigat. Ada itad ko. Sige, tabagak amin na marigrigat, basang. Asinaw, di kinasaritam itay ijay igid ti kalsada. Ya, magaya mo din na, magtinagan na. Basta ko na, ibagak kanaw kadagiti marigrigat. Tamapanday, di igit ti kalsada intun bigat. Tada kanu itid na. Naa, apay ngay adi na inyo man kadagiti opisyalis. Ay, jak man amaw. Angam kunana, may tanapang kanu dita. Angam di da magkano inkaskasaw. Apay ngay adi da kaskaso. Ay madimot at ikas nga aramid da. Ay, mas dawa nga raw, timbaga na. Makumikom da kanaw. Iso adi da sinangaw. Anya kumangay ti pakakumikuman da. At dadala ijay anak katugaw. Adamay ti jay titanod. Kagawad, kin kapitan. Ada kumamot ng sango king kwanan Ay, agpapadadalakit din, adi nang sango iti dayjay a babaay. Imbag ta nagkita ta maribanang. Maday tinaramid dagiti opisyalis di ta barangay haul. Apay ka de, mare. Anya tinaramid da. Adda babae anak kisao kin ni Badungkaw. Imbaga na nga ibaga kanu kadagiti marigriga, ta umay da dito'y igid ti kalsada, tadda ito da. Ha? Asino a babae? Apay adi nakisao kadainteng. Day ta kano ti dinamag ni Badungkaw, no apay adi nakisao kada kapitan. Ammaw tinsungbat ti babae. Anya ti insungbat na, mare. Di da kano ingkaskaso ti babae. Iso ani Badung kung adda iti igid ti kalsada ti kinasauna. Kasta ka de. Ay, kasaok tuman ni Inteng. Apay nga adda kano imbay a babae di ta barangay hall. Ngam diyo kano matinkan kano. Asino kumaday ta a babae? Mga no, buwisita manin. Dayta kat timadikan ka. No adda umay ijay barangay hall. Damagan nyo. No anya tigagara na. Kasanungay no umayla dumawat iti tulong. Oh, Ay katulungan nyo no adda lakit di maitulong yo. No adda mapan mangala iti dokumento. Alisto kayo, tagbayad. Angam no saan ngagbayad, diyo ikan kano. Ay, madimot ati kasta. Rupat kwarta kayo no kasta ti aramid yaw. agsublita man iti ibagbagam a babae. Apay, asino da jay? Saan kano adinamag ni Pari Badong tinagan na? Ngam, adda imbaga na kan ni Pari Badong. Anya kanungay iti imbaga na. Imbilin na nga ibaga na kano kadagiti marigrigat, tama panda ijay igid ti kalsada, inton biga. Asino nga tati babae nga imbaga ni antim nga umay inton bigat? Jay siguro babae ako nam abwisita angkal. Ada nga agpaiso babae asirip-asirip edi na minsan. Nakaragid mo't ngamin. Kunak ano umay dumawat iti tulong. Bagamot nga minasaan ko apastrakain, no saan adisintay. Jak mo ninamnama asaan mo't gayam abwisita jetaw. Ada kanu itid na kadagiti marigrigat. Anyay nga tati itid na. Anyat amok ngay. Di na tayo mo't kinasarita. Sikamot nga minanggal.
Imbagam ano saan adisintay kat saan mi apastrakain. Nagsimplin tumot ti kawus na. Kunak ano saan abak nang. Milyonaryo gayam. Ay, si kamagayang balasang gaw. Ado ti imay marigriga dito igit ti kalsada. Nasaya at tata. Pagpilaan nyo ida, sagay sa amapan umawat itirasyon iti ayan ti truck. Sakbay nga ingkam umawat. Mabaling ka di amaamuan. No naggapon na ti rasyon, basang. Naggapo amin kanyak dagitoy, tata. Kaya't ko nga minatumulong kadagiti marigrigat. Anya? Iti kasta atak-tak daryaw, bak nang kayaw? Nagtaod ka na kayo ti rasyon? Apay, tata. Gapo ka dita sa anak adisente. Iso adi kay mamati amang tedak itirasyon. Ay, jak ninam na mabak nang kayo gayam, basang. Agasam day tamay sa trak arasyon nga iwaras yo kada kami ngay. Impaw it dagiti kabagyak dayta, tata. Iwaras mi kadagiti agkasapulan. Milyonaryo kagayam ading kaw. Uray kasta ti panagkaw-kawasyaw. Agiwarwaras iti rasyon ti babae asirip-asirip iday, kapitan. Baknang matgayam dayjay. Uwan nga raw. Ay sus, mabainak pa yun nga agpakita. Uray siya, kapitan. Imbagamot nga min asan apastrakan no saan nga aglanglang nga anagapoy di opisina wano ahensya. Kasi nga mintilangan na nagsirip ijerwar ti barangay hall. Kasla marigrigat. Bilibak mo't iti kinasimpli na babae. Milyonaryo gaya mataaw. Nakitam no anya dagiti iwarwaras da. Napunno ti dakkel abag. Agdamag aktua no anya ti linaon ti bag. Napuno! Ay, agasam nga ti waras na no napuno ti may sa abag. Madlaw anadagsaon. Tamarigatan jay barito anang ibagkat iti inawat na. Maray, anya ka diti linaon ti bag nga inted ti babae. Naga daw maray. Ada chocolates, groceries, imported pa'y gayam. Impaw ikano ti kabagyan na ije Amerika apara kadagiti marigrigat. Imbagman, Maray. Nakita mi dayjay a babae. Ipagarup ni kapitan a dumawat kano iti tulong. Nagsimple nga men ti kawus na. Ay, madeti inaramid yo, Maray. Kinasauyo kumaa, no anya ti gagara na. Saan kat abinaybayan nyo? Ay, wan nga rod Kamalay, ngagpaisaw. Gapo ka daw tanibadong ko tinapan ng ibaga kadagiti kakadwa. Ninayunan dati inted da kada kami kinibadong ka. Ay, kasta ka day. Ay, imbagman. No saan akinasaon ni badong ko itinasaya at dadya babae. Ay awan ko ma at tinaawat mi aras siya. Chip, awan mo may nakipila kada kayo di barangay hall. Mabain kami jipaut. Idi ngamin ima ije barangay hall da dya babae. Impagarup ni angkala mapandumawat iti tulaw. Isuasaan mi nga ingkang kanaw. Gapo ka day, tasaan nga aglang abak nang? Kaslakastan Ay na, Chip. Saan ko mga ibasar iti akin ruar alanga? Sakbay akalangan ti may sa atao. Itala nga maamiris mi ti kinamad iti inaramid may. Imbaglakid din tanagkita kami iti igit ti kalsada. Iso na iranod kami iti inwaras na anasyon. Wen, Chip. Inteng, made ti inaramid mo. Imbagam asaan nyo apastrakan ti saan adisente. Bak nang matgayam jay saan yung enkaskaso. Uwan nga rod. Awan lakit nga rod inted na kada tayo. Jesus, pati dagiti kadwak nga opisyalis. Saan nga men ati akin ruwar nga arwaten ti panghusgaan iti tao. Anyat kayat mo asawon ngay. Saan aga puta simple jay tao kat saan yon nga italtalag. Ah, Uray simple, nubak nang met ti panagpuspuso na.
Ay, sa bagay, husto ta ko nam. Saan ahusgaan ti tao? Babaan iti kawis na. Pudno dayta. Adda nagkawas iti napintas, ngam rinuker met gayam ti aramid na. Kabailan na timang luko iti pada na atao. Uwan nga ron. Manipod ita. Ikato kung ti ugalik amang husga. Babaan iti akin roar alanga. No dikit iti kaunggan na. Ay, Kapitan! Pudno day ka. Saan ahusgaan ti tao, babaan iti akin ruar alanga. No dikat, iti kaunggan ti maysa a tao. Hala, sige! Ditan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Teng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangal.